Azul i marra tawmat, nessitim ad tirim marra mliḥ, in ca Allah. Nebda-t live-nnex, u live-nnex ad iqqim da, in ca Allah. Ad ẓarn tawmat-nnex marra, u nessitim ad yaweḍ lmisaj marra i tawmat. Lmuhim, amec neqqar bda, ntḥawal ma amkan. Ntḥawal ma amkan live-at-nnex ad tirin, yeɛni, d iquḍaḍen s waṭas. Ḥuma tafwan tizi, ḥuma tafwan wa nteɣlit, wa ntegg. Azul tawmat Xamis. Inna-c خير الكلام ما قل ودل. Am nisqan yak. Lmuhim, ruxa mri mekka nessiwer di live, niɣ mri ma nkečč live. Wa illa xseɣ ad nqeddem ttaɛazi. Wa illa ixeṣṣ-aɣ, yeɛni, ad nṣebbar ayawya. Yeɛni, amec qqaɣ rebda, aqa-aɣ wa tbu di عام الحزن، وإنما سنين الحزن، أعوام الحزن. Lmuhim, ttaɛazi i tnayen-nni imeḥḍan ijjen di Meknas, ict-ten wa ɛqileɣ ca exactement mani. Lmuhim, tnayen imeḥḍan mmuten wani liḥtijajat i d-ikkan di Lmeɣrib am nikmer, zeg wami Fransa. Lmusamaḥa ay aytma, iqeṭṭeɛ live, wa ssineɣ ca mayemmi, مع أنه xseɣ ggen am tawmat lweryaj ura wa ssineɣ. Lmuhim, لا يهم, waxxa qeḍɛent ad nɛawed nna nečč d lmuckil. Yeɛni, waxxa muɛya ttaɛazi-nnex wa tbu di Arif, yeɛni, qqint خارج Arif, وإنما tɣima rayni d aytma-nnex, tɣima d iwdan, tɣima, yeɛni, nesḥiss zzaysen, nesḥiss lmuɛanat-nsen. Waxxa iteqqes-ax rḥar s waṭas xmi ɣa naf, yeɛni, imeḥḍan-nni, u yemken, yeɛni, yemken wa temsaɛ ca, wa mmuhen ca di Arif, parce que di Arif wa ntejjen aṣlan, wa ntejjen bu wa teḥtajjen. Amec teẓrim, yeɛni, di dduwal n Lmeɣrib am nikmer, marra imeḥḍan ffɣen ad ḥtajjen, illa di Lḥusima yuqeɛ-asen lqemɛ. Fuq waxxa ra d talamiḍ, fuq waxxa ra d talamiḍ, waxxa d iḥenǧaren imeẓyanen. Amec nniɣ xačinna. Yeɛni, wani umi Fransa tugi ad tessenqes tisaɛet. Wa din la Lɛutmani la ḥedd nneɣni. Tinni marra l'awamir n Fransa, lmaṣaliḥ-nnes ccexṣiyya, lmaṣaliḥ n ccarikat i ɣas dayes, ومن أبرزهم ccarika n Renault, s uyenni Lmeɣrib yugi ad issenqes tisaɛet, ad idwer amec tuɣa itegg zzman. مع العلم أنه ssaɛet tawanita iḍarra cceɛb am nikmer, walakin da isbeyyen d illa qa cceɛb ameɣrabi wa isekka waxxa ra d tabẓect. Yeɛni cceɛb am nikmer, qarnen-t ig ijjen ccarika n Renault, tuffu-d Renault-nni tsekwa ktar zi cceɛb am nikmer. والغريب في الأمر، الغريب في الأمر أنه الشعب هو يعظى، أنه الشعب هو يسقى، itejjan tarwa-nsen i iteffɣen. Am nhar-a, aḥenǧar-nni i yemmuten di Meknas, ad t-yerḥem Sidi Ṛebbi. Ksin-t ḍren-t. Ksin-t ḍren-t, lwalid-nnes wa s-d-arrin bu rexbar. Yeɛni, ɛad uman-nni kulci sirri. Walayenni umi ɣa ihim, umi ɣa tuqeɛ. Cceɛb am nikmer isqa. L'aba imeḥḍan ixeṣṣ ad yeffɣen. Yeɛni l'aba imeḥḍan ixeṣṣ ad yeffɣen. Maca nihni lla jjan tarwa-nsen tmettan, tejjan-ten, yeɛni, ad ggen min xsen, u maɛa, yeɛni, wa ticcen bu ij lqima i yixef-nsen. Iwdan-ayina wa ticcen bu lqima i yixef-nsen, maci igga, cek mara wa tuci lqima i yixef-nnec, maci igga ad traji zi ḥedd nneɣni ad icuc lqima. Qa ɛemmas ad tiri. Ɛemmas ad tiri, mara wa tuci lqima, ma teffeɣ-ak tiri lqima jar iwdan. Xeṣṣ-ac d amezwaru ad tuced lqima i yixef-nnec. I t ɣa yessen ḥedd nneɣni. Maci mara tra tɛayan zi ḥedd nneɣni di cuc lqima icek, ɛemmas wa tečči. Lidalik din ɛad aṭas n tumat, yeɛni, zeg Irifiyen-nneɣ. Wa ijj nnuqṭa tanya ɛawed, amec neẓra. Lmuhim, wa nteffeɣ ca x lmuḍuɛ. Lmuhim, التعازي الحارة i lɛa'ilat-nsen. التعازي الحارة i lɛa'ilat-nsen marra yid-sen. Tanya ɛawed xmi ad nemmutti, ad nessiwer x Arif. Din, amec ɣriɣ iḍennat di la page n wečma-tneɣ Werda, a t-iḥfeḍ Sidi Ṛebbi, yeɛni, x lmejhudat-nnes itegg d tzemmar-nnes, i tḥeyyiɣ ssanita zi temdint n Xiruna. Wečma-tneɣ Werda, umi tettaṣel ig yemma-s n lmuɛtaqal Ḥasan Ḥaji, yeɛni tessiwer-as x lma'asi, tessiwer-as x lmuɛanat ig temsaɛen ig umatneɣ wanita, ig ttwaṭṭfen ura netta u ḥaliyan aqa-t di ssijn n Tulal di Meknas. Yeɛni, itɛana s ḍḍuɛf di lbaṣar. أستغفر الله. Wa itwiri ca mliḥ. Dayes lḥasasiya. Yeɛni, qa nessen mamec igga, yeɛni, reḥbusat ufitar. Yeɛni, lḥasasiya d lamraḍ. Ggin-as lihmal, yeɛni, ij lintiqam. Ij lintiqam zeg Irifiyen بكل ما تحمل الكلمة من معنى. Tentaqamen zzayen, qqaren-aɣ ay aytma, s cwa cwa tesreɣdayt. Qqaren-ac aqa min teswid. Din tawmat-nneɣ Wasim Lbustati, tawmat-nneɣ Wasim Lbustati i d-yuyen nhar 11 sna, smeḥt, 11 yum. Wasim zi netta zi labriya i yetwaḥekmen s 20 sna. Yeɛni deg uɣembub-nnes tban dayes lbara'a. Deg uɣembub-nnes tban dayes lbara'a. Walakin amec dawem nniɣ, yeɛni انتقاما من الريف. Yeɛni teggen daysen, yeɛni min tesra yudrus yefsus d min daysen teggen ɣer daxel. U nhar-a tawmat Wasim, aqa-t deg wass-nnes wis 11 x الإضراب عن الطعام. U ssitimeɣ zi marra tawmat, yeɛni, yeččan marra ixeṣṣ ad aɛzun, yeɛni, ad ncaren rexba, ad partajan, porque ula d umatneɣ wanita, yeɛni, ura netta d ijj zzay-neɣ, ura netta ɣas lqima-nnes, ura netta, yeɛni, iḍeḥḥa s lḥurriya-nnes, ura netta iḍeḥḥa s tirelli-nnes, ura netta iḍeḥḥa s yiman-nnes, idan wa ntettu ca ay aytma. Wa ntfeḍḍil bu x yijj-nneɣ wenneɣni. Idan tawmat wanita i d-yuyen 11 yum, laktariya n iwdan, yeɛni, wa xas d-issiwil, laktariya wa yetɛawed min yemsan, laktariya wa nessin. Ntettu ig umeggaru ya neccin, ig umeggaru ya Facebook, ntaf dayes illa ttexwin, ca n deg n market, nrehru, ca n deg n... Muhim, الصراحة تقال، والله العظيم ay aytma, illa ci ma ntfekkar, tafeɣ lbeɛḍ Irifiyen, yeɛni zi ṭṭariqa i zi tessawaren, ccatm, ssebb, lqadf, lmuhim, uca tfekkar qqaɣ-as ya subḥan Allah, qqaɣ-as ɛamayen ččan niɣ, cḥal dax iqqimen niɣ. مع العلم أنه tafeḍ, yeɛni, xirat ccabab-nni, marra iman grupa, marra zeɛma mteqqfin, waɛyin, ndamjen ig iwdan i ntɛic danita. ولكن مع الأسف الشديد، مع الأسف الشديد, u qqaɣ tawara, yeɛni, teggeɣ s waṭas, yeɛni, qqaɣ s tiqqest n wur. مع الأسف الشديد, yeɛni, wa zid nestifed walu. Wa zid nestifed walu. Tafeḍ ijj bnadem twa tɛayen ɣas aci ṣṣfaḥ, teqqar-as yemken d wa i d, walakin tafeḍ, yeɛni, ssuq ixwan. Tafeḍ ssuq ixwan. Lidalik a aytma nḥawel ma amkan, nḥawel ma amkan ad nessiweḍ ad neɛzu x lmuxtaṭafin, min dasen itemsan, min dasen itewqiɛen. Ad neɛzu x lhumum i ɣax di Arif. Ad nessiwret ig lɛailat n Arif, ad nessiwret x lḥal i yeččan di Arif. Lḥusima texwa, imzuren xwan. Arif am nekk mri yexwa. Arif am nekk mri yexwa, ay aytma. Yeɛni, lɛacarat irifiyen i yetmettan di rebḥura. Lɛacarat irifiyen i yetmettan di rebḥura. Wi yeččan d lmes'ul x manaya? Wi yeččan d lmes'ul x manaya? Mayemmi ɣa neqqim am uccen nesqa? Mɛa lɛilm annahu, yeɛni, kulci netwara-t, kulci iteffeɣ di rexburat. Mayemmi ɣa neqqim nesqa, mayemmi ɣa neqqim am uccen d tazeddiɣt i tiggdi? Mayemmi ɣa neqqim tazeddiɣt i tiggdi? Melmi ɣa tbedd ssiyasa n ttehjir? Melmi ɣa tbedd ssiyasa n ttehjir di Arif? Irifiyen mri ma ntafḍen. Irifiyen mri ma ntafḍen, uca durt ɣa deffar, yeɛni durt zi lxemsinat. Mri ma kkan-d irifiyen ad arzun tasɣart-nsen di tmurt-nsen, itewqiɛ-asen uqabu, rmukt d uɛmud. Ɣa umeggaru aẓmen-ax tiwwura n rebḥurat. Awwel iwdan umi ucin pasapurt di Lmeɣrib am nikmer, tuɣa ticcen-ten irifiyen, u ta nessen-it marra id-neɣ. Aqayen aṭas n iwdan zeɛma iteftaxar. Qa irifiyen tuɣa, yeɛni, negga c ḥajet zeɛma. Qa henni d ssiyasa a tawmat-inu, wa henni d ssiyasa. Ḥuma tif ad ax-ssexwan zi tmurt-nneɣ. Ḥuma tif ad izeggen amec xsen. Tenni d ssiyasa wa ay aytma. Wa tcuf d ḥajet ad neftaxar. Bal lɛaks. Porque ra d ijjen zzayneɣ. Ra d ijjen zzayneɣ, yeɛni, ida yetɛicen danita. Mɛa lɛilm annahu aṭas ayd-neɣ danita, nus-d imeẓyan, mɛa lɛilm annahu nus-d, yeɛni, min nɛic danita deg Uṛuppa, wa t-nɛic ca di Arif. Walayenni ra d ijjen zzayneɣ, ma yexs, yeɛni, ma icarh ad idwer ad iɛic di tmurt-nnes. Ra d ijj zzayneɣ ma yetḥiss s lḥurriya ttamma di tmurt tanita. Mɛa lɛilm annahu teḥtaram-neɣ, teggen-ax ij liḥtiram, ticcen-ax ij, yeɛni, ij n lqima. Wa x-tucin ca di tmurt-nneɣ, wa innama waxxa amenni, rebda ma netḥiss s nnuqsan. Rebda ma netḥiss s ixef-nneɣ, yeɛni, ɣuraba. Rebda ma netḥiss s ixef-nneɣ, yeɛni, d inebjiwen waha, wa tcbu tamurt-nneɣ. Lidalik, waxxa tafed bnadem ixreq danita, ɣas liḥsas wa, ɣas ccuɛur wanita. Lidalik, yeɛni, lmi'at irifiyen waxxa amec dawem nniɣ, waxxa newwi-d da, yeɛni, waxxa nɛic danita ktar zi min nɛic di tmurt-nneɣ, wa innama itɣima-ax ij lumniya, niɣ d ij lḥulm, niɣ ij n ttirja, ad nedwer ɣar tmurt-nneɣ ad days nɛic. Wa innama neccin ḍaḥaya siyasa n ttehjir. Lidalik, xmi nessawar x lḥirak n Arif, xmi nessawar x Arif, aṭas iman, u bilxuṣuṣ neccin da di, yeɛni, di llejna xiruna, neqqar-as lejnat lḥirak, wa s-neqqar bu lejnat ddeɛm. Porque neccin juzʼ la yatajazza min Rrif. Wa tcbu lqaḍiya n Filisṭin, niɣ lqaḍiya n Guantanamo, niɣ lqaḍiya n win ḥma ad t-nedɛem. Wa innama neccin juzʼ zeg umxumber wanita, juzʼ zi lmuckila wanita. U xmi nessawar, yeɛni, nessawar x tesɣart n aytmatneɣ, fi nefs lweqt, nessawar x tesɣart-nneɣ ura neccin. Tenni d tamurt-nneɣ, xmi nettru x aytmatneɣ, nettru x ixef-nneɣ ura d neccin. Lmuhim, amec dawem nniɣ, yeɛni, tawmat-nneɣ, winat, astaɣfirullah. Tawmat-nneɣ Wasim Lbustati, nhar 11 yum, netta di liḍrab ɛan ṭṭaɛam. Ssiwxet ɛawed tawmat Ḥasan Ḥaji, yeččan di ssijn Tulal di Meknas, yeɛni, di aswa ḍḍuruf. U ssittimeɣ zi marra tawmat. Ssittimeɣ zi marra tawmat, bilxuṣuṣ yinni i d-iteggen live. Yeɛni, ad ssiwren x leḥwayej-tina, ad arzun, ad sseqsan, ad ɣzan, yeɛni, amec dawem nniɣ, yeɛni, x Arif min days itemsan, min days itewqiɛen. Mxiyya wi d-iduren, yeɛni, wi iruḥ idwer-d, yeɛni, zi Arif aseggas-a. Iqqar-ac min din d aqeclaw di Lḥusima, wa din ččin ṣṣḥab tandint. Min din d aqeclaw di Lḥusima, wa din ččin ṣṣḥab tandint. Tilifun wa tzemmar ad t-teksed. Tilifun wa tzemmar ad t-teksed. Tlata rebɛa imeddukal wa zemmaren ad qqimen ig waya, ay aytma. Lḥiṣar, Ɣazza wa dayes bu lḥiṣar-nni i yeččan ḥaliyan di Lḥusima. Ɣazza wa dayes bu lḥiṣar i yeččan ḥaliyan di Lḥusima. Manaya cḥact u xas d-issiwer. D amxeyyaq i nqabren da tawmat-nneɣ, yeɛni, aqa ggint, aqa wa feɛlent. Illa tani ɛawed xseɣ ad gex ij licara ɣar ij ḥajet, ɣar tawmat Mustafa Werɣi. Qqareɣ-as ayyuz i cek x lxedmt i tegged marra. Qqareɣ-as kull ttaḍamun, waxxa ssneɣ illa, yeɛni, waḥed ijja bu ttaḍamun, parce que netta ssneɣ illa wa t-ceqqin, wa asen-d-iɛri qaɛ rexbar, yeɛni, wenni ixs ad yini ca ḥajet, yenna-t, yenna-c, ama nniɣ illa yenna-c qa necc, yeɛni, wenni ixs ad yini ca ḥajet, ijja ad yini, ma ḥedd netta yessen ixef-nnes illa yeṣfa, ma ḥedd netta yessen ixef-nnes illa aqa-t deg ubrid nican. Lidalika, yeɛni, qqareɣ-as sanita ayyuz i cek a tawmat Mustafa x lxedmet-nnec. Waxxa yenna-c ggan akid-s ij falṭa, min teɛna falṭa-ya, ucin-as taddart wa s-texdif-as ura d imeknas, wala inni wa s-ucin bu direction, wa s-ucin bu lfatḥ n taddart. Lidalika iqqar umi tnac ad ikni wenni s-ucin taddart-nni. As-tawim lfatḥ, as-tinim ma tečča taddart-nnes. Parce que qa wa yessin ca. Lmuhim. Amec nniɣ, tḥeyyiɣ s waṭas tawmat Mustafa, u tḥeyyiɣ s waṭas marra tawmat deg tizemmar-nsen, tḥeyyiɣ aytma nhar-a iggin lliqa-nni di Utrecht, tḥeyyiɣ-ten ssanita, u qqareɣ-asen i marra inni i ten-ittentaqaden, niɣ inni i daysen iccaten, amec twalam niɣ amec teẓrim marra ig umeggaru, yeɛni, iktar xasen live, iktar xasen live s waṭas. Lidalika qqareɣ-as qa neccin marra d irifiyen, wa nzemmar bu ad nettafeq marra ig waya waya, wa nzemmar bu marra, yeɛni, a ɣar-neɣ yiri ij uxares, wa nzemmar bu ad netwara s tiṭṭawin, yeɛni, d ictent marra yid-neɣ. Lidalika, ay aytma, yeɛni, twariɣ din aṭas n tawmat, yeɛni, itawi tisaɛatin di live, iteqqwad, issawar, lmuhim, wa yeǧǧi min wa d-iqqa, parce que x sebɛa, qqaren-ac x ṣṣḥab sebɛa-nni, mayemmi ɣa ggen liṭar, min umi liṭar, wi ɣa-c-awan umi ɣa ggen liṭar, ma qa d imexzaniyen, qa lmuhim aṭas n ḥwayej i nettra. Lmuhim, necc qqareɣ-asen i tawmat-a tina, mɛa kull iḥtiramati. Yeɛni, mara ij n bnadem tufid amec ixeddem. Tawmat-a ina qa wa c-nnan bu ra ḥedd, yeɛni, kkiɣ tegged ṣuɣir. Niɣ ra ḥedd, yeɛni, ggin-ac-d ij n wesɣun jaren-c ɣar ṣuɣir. Niɣ ruḥ jemɛen-d iwdan jaren, yeɛni, win-ten ṣuɣir. La, belɛaks, ini qa teggen lxedmet-nsen. Cek wa kisen ttifqed, cek wa kisen ttifqed, yeɛni, wa c-iɛjib ca min xeddmen. Mamec igga a tawmat-inu ij laqalliya, amec qqaren waṭas, yeɛni, n sebɛa n iwdan, ad atharen di lmalayin irifiyen. Ad nejj a sidi, yeɛni, mara mi teggen amenni wa x-ineffeɛ ca neccin irifiyen, ad nejj a sidi yak sebɛa yid-sen waha. Min ɣa ggen sebɛa ig lmalayin? Min da x-ḍarren? Niɣ min d-issaggaden iwdan, ruḥ neccin qaɛ anect-uya n ttahejjum, qaɛ anect-uya n lqil u lqal. Yak d ij mejmuɛa tameẓyant waha, wa dix tأثر walu, niɣ lla? Mant lmuckil i ɣar, mant ḍḍarar i ɣar? Armi d wurrig umeggaru-ya, mara bnadem, yeɛni, wa yessin min iwqɛen, wa yessin min itemsar, d iɛrif uca yudef, yeɛni, itferraj deg live, as-yini d yina i iggen marra lǧaraim-nni iwqɛen di Arif. As-yini d yina i iḥekmen x yaytma-nneɣ 20 sna. As-yini d yina i yenɣin Ɛimad Lɛettabi. As-yini d yina i yenɣin Lḥeddadi. Niɣ lla? Ay waḥed ɣas lḥeqq ad ifekkar amec ixs. Ay waḥed ɣa itwara, yeɛni, lmeṣlaḥa i Arif amec tt-itwara netta, wa nzemmar bu a tt-netwara neccin. Lidalika, iwdan, yeɛni, mara wa dax ɛjiben, niɣ belaḥra wa dawem ɛjiben. Ṣafi, beɛɛdem-asen, jjem-ten, yeɛni, ṣafi, ma ḥedd nhar qa-yin sebɛa yid-sen, qa uca ddurn setta, xemsa, uca ṣafi, yeɛni, mayemmi qaɛ anect-uya qaɛ lqil u lqal? Niɣ yemken qa-yin ɛla lḥeqq. Uca ssaggaden-aneɣ. Lmuhim, ad nejj tiwdan ad xedmen. U necc tḥeyyiɣ-ten ssa marra, tawmat-nneɣ. Marra tḥeyyiɣ-ten, jjen ttaḥiyya temɣar. U neqqar-asen neccin aqa-aɣ akidwem. Yeɛni, min ineffɛen Arif, lebda qa neggwa, yeɛni, netɛawan ɣas. Lidalik, Ssi Timexzi, tawmat-nneɣ nneɣni, inna umi iɛjib lxedmet-nni, niɣ inna umi ɛjiben iwdan-a, uca netɛayan zeɛma tuɣa netɛayan zi winat zi xayma n Paris, tuɣa din aṭas n tawmat tuɣa qqaren-ac ad ffɣen seg الإطار وعن الاجتماع ɣa yirin di xayma n Paris, yeɛni di الحفل الإنساني، ومن بينهم الأستاذ البوشتاوي، tuɣa inna-c, yeɛni, di xayma n Paris تأسس ijjen الإطار، u ila ḥedd tsaɛet tani ɛad wa neẓri walu, wa nesri walu, wa ɣ-d-ibin walu. Lidalik, neqqar-awem, aytma, Allah yerḥem lwalidin. Yeɛni, wenni itwaran min zi ɣa yenfeɛ Arif, ad t-yenfeɛ, ad t-yexdem. Wa yetqibir bu tawmat-nnes qa xeddmen. Ad iqqim, yeɛni, ccnu, yeɛni, iwdan-a min di dax aḍar. Awar aqa xa tɛawad ɣas. Niɣ ad tafeḍ nhar-nni, yeɛni, am ccɣel, tawmat issiwr di live. Wa s-txuggut neffiɛ, dayes iffeɣ deg wa, itekwa, issawar am win ad iqqar-ac a sidi, qa teggem ad tfeɛlem. Yeɛni, iqqar شيء بسيط, ijj live, wa yeɛjib ca min iqqar bab-nnes. Ijj live, wa yeɛjib min ɣa yegg xnac, ad ffɣeɣ ssenni. Ṣafi, ḥa xedmeɣ ccɣer-inu. Ijj ḥaca tgeyyet ijj n bnadem, wa teɛjib ca, في نفس الوقت wa da yeḍḍar i ca, ad beɛdeɣ ad jjeɣ, yeɛni, ad jjeɣ ad yexdem ccɣer-nnes. Mayemmi qqaren-ac tuyan ttahejjumat? Mara ḥedd ak teqqimeḍ s uɣir, mac kwa teḥrid, kter ya ma tuqiɛ. Lla ara ḥedd ad nessiwer. Ṣafi, ma k-yessiwer ca, ṣafi, qa-c d amexzani, lla, lla, tawmat-inu, lla. Cett twariɣ abrid i yetsellaken, twariɣ abrid, yeɛni, ssneɣ, neẓra aṭas n leḥwayeǧ i negga, neẓra aṭas n tmesrayin i nexdem, maca ɣer umeggaru, ntaf kulci taẓẓa di lwesṭ. Nhar-a aytma-nneɣ ina ffɣen s liṭar, ad nɛawen akis nbedd. Wa zeɛma bɣa nɛawen akis nbedd, wa ɣ-iɛjib ca min xeddmen, iɛjeb-aɣ yeɛni ca lfikra nneɣni, xas nexdem neccin, ad neg liṭar nneɣni. Qa winna qa yak Irifiyen wa yesbesbeḥ waha. Qa da lmalayin. Lmalayin Irifiyen i da ay aytma. Lmuhim. Qbel ma nkemmel live-inu, umi xef yeɛni i x-d-ggiɣ aṭas yeɛni nhar-a, tiwca amec tessnem, di temdint n Xiruna, ɣa 23 ɣa place Ayuntamiento, place d'Albi, ɣa Ayuntamiento Xiruna, ɣa xdin ij lweqfa, ad tiri yeɛni ddikra larbaɛiniya n učma-tneɣ Ḥayat, tenni yemmuten x ufus n ddarak lmalaki di lwesṭ n rebḥa. Lidalik ad nessittim zi marra tawmat yeččan da di Katalunya min tekmer, neqqar-asen tiwca msagar-nneɣ ɣa Ayuntamiento Xiruna ɣa 23. Amsagar-nneɣ, amsagar-nneɣ tiwca ɣa 23. Waɛnas, aqa din ij nnida i d-ggin tawmat-nneɣ, yeɛni aṭas seg wami, nhar 15 zi 12 di Antwerpen. Nhar 15 zi 12 di Antwerpen. Lidalik, nehra mara nebda tanɛast ayawya, nehra mara nudef di ccubuqat-nni, di imenɣan, di lafɛal ṣṣibyaniya. Qa x-tɛawad ɣas. Lidalik qqareɣ-awem ay aytma, tiwca ɣa 23, amsagar-nneɣ di temdint n Xiruna. Waɛnas, yemken ad intirint lanciṭa nneɣni, wa ssineɣ min d-ɣa yeffɣen, walakin min din waɛni tiwca ax neccin di lbernamaj-nneɣ, huwa nhar 15 zi Ccher n 12 di Antwerpen. Ad tili tanya, in ca Llah, ij n masira milyuniya, wa ass 29 zi 12, aqa din ij n lliqa, aqa din ij n lliqa Aqa din ij n lliqa ad yiri, in ca Llah, nhar n 29 zi 12 di temdint n Paris. U din aṭṭas n leḥwayej, in ca Llah, iggʷan-t-id. Ussan-a, yeɛni, neqqar-as i rmexzen annahu qa neccin wa nuḥir ca, wa ntiḥer ca, wa ntbeddi ca x lqaḍiya tanita, wa ndekku ca ɣar tudrin-nneɣ. Yeɛni, رغم التلاعبات، رغم المجهودات، رغم, yeɛni, tizemmar i tegg marra, wa tzemmar wa aɣ-tarẓem. Lidalik neqqar-awem ay aytma suytma, bilxuṣuṣ ṣḥab Katalunya, tiwcam s agar-nneɣ ɣar 23 di temdint n Xiruna, ɣar Ayuntamiento, ɣar Plaza del Pi, wa ass 15 zi 12 di Antwerpen. Taḥiyati marra tawmat, tudart i Arif, tirelli i Inecraf. Tudart i Arif, tirelli i Inecraf. Timensiwin xawem marra ay aytma.